เรียนต่อ So, for example, if we break up the image into these fairly larger regions that have less stuff to reason about, we want to figure out which of these corresponds to grass, sky, cow, or horse. What do these two problems have in common? First, they have a very large number of variables that we have to reason about. In the context of the doctor, it's all these predisposing factors, test results, possible diseases, and so on. And in the context of the image segmentation, it's the labels for these different pixels or these larger regions called superpixels. The second thing that these applications have in common is that fundamentally there is going to be significant uncertainty about the right answer, no matter how clever the algorithms that we design. So probabilistic graphical models are a framework for dealing with this kind of application. So let's first understand what each of these words mean in the context of this framework. So first, let's consider the word models. So what is a model? A model is a declarative representation of our understanding of the world. So it is a representation within the computer that captures our understanding of what these variables are and how they interact with each other. And the fact that it's declarative means that the representation stands on its own, which means that we can look into it and make sense of it aside from any algorithm that we might choose to apply on it. So why is that important? It's important because that same representation, that same model, can then be used in the context of one algorithm that answers maybe one kind of question, or other algorithms that might answer different kinds of questions, or the same question in more efficient ways, or that make different trade-offs between accuracy and computational cost. The other advantage of having a standalone model is that we can separate out the construction of the model from the algorithms that are used to reason over it. So we can construct methodologies that elicit these models from a human expert, or ones that learn it from historical data using statistical machine learning techniques, or a combination of the two. And once again, the separation between the algorithm and the model, and the learning in the model, allows us to tackle each of these problems separately. So that was the word model. What about probabilistic? The word probabilistic is in there because these models are designed to help us deal with large amounts of uncertainty. So uncertainty comes in many forms and for many different reasons. So first, it comes because we just have partial knowledge of the state of the world. For example, the doctor doesn't get to measure every symptom or every test result, and she's certainly uncertain about the diseases that the patient has. Uncertainty comes because of noisy observation. So even when we get to observe certain things like blood pressure, those observations are often subject to significant amounts of noise. Their uncertainty also comes in because of modeling limitations. So we're going to have phenomena that are just not covered by our model. All sorts of different obscure diseases, for example, that might cause the same set of symptoms. It's impossible for us to write down a model that is so detailed that it includes every possible contingency and every possible factor. And so you're going to have uncertainty and variability that is simply due to modeling limitations. And finally, some people would argue that the world is inherently stochastic. Certainly, if you go down to the quantum level, that's true. But even at a higher level, the modeling limitations of complicated systems are such that one might as well view the world as inherently stochastic. Probability theory is a framework that allows us to deal with uncertainty in ways that are principled and that bring to bear important and valuable tools. So first, probabilistic models provide us, again, this word declarative, a declarative representation that is standalone, where you could look at a probability distribution and it has clear semantics that represent our uncertainty about different states that the world might be in. It also provides us with a toolbox comprising powerful reasoning patterns that include, for example, conditioning on new forms of evidence, or decision-making on uncertainty. And because of the intricate connection between probability theory and statistics, we can bring to bear a range of powerful learning methodologies from statistical learning
to allow us to learn these models effectively from historical data, avoiding the need for humans to specify every single aspect of the model by hand. Finally, the word graphical. The word graphical is here from the perspective of computer science, because probabilistic graphical models are a synthesis between ideas from probability theory and statistics and ideas from computer science. And the idea here is to use techniques from computer science, specifically that of graphs, to allow us to represent systems that are very complicated, that involve large numbers of variables. And we've already seen those large number of variables in both of the applications that we use as driving examples, both in the medical example as well as in the image segmentation example. And so in order to capture probability distributions over spaces involving such a large number of factors, we need to have probability distributions over what are called random variables. And so the focus of this class, and what we'll do for most of it, is to think about the world as represented by a set of random variables, x1 up to xn, each of which captures some facet of the world. So one symptom that may be present or absent, or a test result that might have a continuous set of possible values, or a pixel that might have one of several labels. So each of these is a random variable, and our goal is to capture our uncertainty about the possible states of the world in terms of a probability distribution, or what's called a joint distribution, over the possible assignments to the set of random variables. Now, the important thing to realize when looking at this is that even in the simplest case, where each of these is, say, binary values, which is not often the case, but say for just the sake of argument, if you have n binary value variable, then this is a distribution over e to the n possible states, one for each possible assignment of a set. And so we have to deal with objects that are intrinsically exponentially large. And our only way to do that is by exploiting data structures that encode, that use ideas from computer science in this case, to exploit the structure and distribution and represent and manipulate it in an effective way. So what are graphical models? Let's look at a couple of very simple examples. So here is a toy Bayesian network, one that will accompany us through much of the first part of this course. A Bayesian network is one of the two main classes of probabilistic graphical models, and it uses a directed graph as the intrinsic representation. In this case, remember we had a set of random variables x1 up to xn. The random variables are represented by nodes in the graph. So to take a look at this very simple example, which we'll discuss again later, here we have a situation where we have a student who takes a course and gets a grade in the course, and so that's one of our random variables. We have other random variables that are also related to that, for example, the intelligence of the student in the course, the difficulty of the course, and others that might also be of interest, for example, the quality of the recommendation letter that the student gets in the course, which is dependent on perhaps the student's grade, and the score that the student might have received on the SAT. So this is a representation of a probability distribution, in this case over these 5 random variables, and the edges in this graph represent the probabilistic connection between those random variables in a way that is very formal, as we'll define later on. The other main class of probabilistic graphical models is what's called a Markov network, and that uses an undirected graph. And in this case, we have an undirected graph over 4 random variables, A, B, C, and D, and we'll give an example of this type of network maybe a little bit later on. So these were toy examples. Here are some real examples of the same type of framework. So this is a real Bayesian network. It's a network that's actually called CPCS. It's a real medical diagnosis network. It was designed at Stanford University for the purpose of diagnosis of internal diseases. And it
has 480 some nodes and a little bit over 900 edges, and it was used for diagnosing internal diseases by physicians here. Another real graphical model, in this case on the Markov network side, is one that's used for the image segmentation task that we talked about before. Here, the random variables represent the labels of pixels or superpixels. So one for each superpixel, say, and the edges represent, again, probabilistic relationships between the label of a pixel and the label of an adjacent pixel, since these are likely to be related to each other. So to summarize, the graphical representation gives us an intuitive and compact data structure for capturing these high-dimensional probability distributions. It provides us at the same time, as we'll see later in the course, a suite of methods for efficient reasoning using general-purpose algorithms that exploit the graphical structure. And because of the way in which the graph structure encodes the parameterization of the probability distribution, we can represent these high-dimensional probability distributions efficiently using a very small number of parameters, which allows us both feasible elicitation by hand from an expert, as well as automatically learning from data, and in both cases, a reduction in the number of parameters. This framework is a very general one and has been applied to a very broad range of applications, and I'm not going to list all of the ones on this slide, and there's many others that I could have put on this slide had there been more space. Let me just very briefly mention a few of them on subsequent slides. So we've already discussed the image segmentation. So just to motivate the benefits of the PGM framework in this context, let's look at these two images as an example. Here's the original images. This is the division of these images into what I mentioned were called superpixels, which are these sort of slightly larger coherent regions. And this is what you get if you apply a state-of-the-art machine learning framework to individual superpixels separately. So just trying to classify each superpixel separately. And you can see that you get, especially in the case of the cow, a total mess with different superpixels having drastically different labels. You can't even see the cow in this segmented image. Whereas if you construct a probabilistic graphical model that captures the global structure of the scene and the correlations, the probabilistic relationships between these superpixels, you end up with a much more coherent segmentation that captures the superpixels. We've already discussed medical diagnosis as an example. So here is a real-world application. This was something that was fielded on the Microsoft network for helping parents figure out what was wrong with a sick child. And the site was called On Parenting, and parents could enter the primary complaint and then were led through a series of questions that allowed the system to provide a probability distribution over the most likely diagnoses of what was ailing the child. A very different application is one of textual information extraction, where we might have an article from, say, a newspaper, and we'd like to take this unstructured data and convert it into a structured form. We have some representation of the people in the sentences, locations, organizations, and perhaps relationships. So one such task might be to take this kind of sentence and recognize that these two words together form a person, which might not be that hard given the presence of the word Mrs., but this is a little bit harder because green is also a word, and yet we want to identify it as a person. We might want to then infer that this is a location, and perhaps that this is an organization. It turns out that the state-of-the-art methodology for solving this problem is as a probabilistic graphical model, where we have a variable for each word that encodes the label for that word. For example, here we have the beginning of a person unit and an intermediate label for the person unit, and here is another person unit.
Whereas here, in this variable is we would like it to label it as a location, but we would like to capture, importantly, the correlations between both adjacent words as well as between non-adjacent words by using this occurrence of the word name to infer the disoccurrence of the word name also. A very different example altogether is one that integrates data from multiple sensors. This occurs in many applications. One such is for integrating data related to traffic from both sensors that we might have in the road or on the top of bridges, weather information, incident reports that we might get in some form. We'd like to take all this together and use a model that, as it happens, was learned from data. And that model is then used to predict both current and future road speed, including not only on roads that where we have sensors that measure traffic, but even more interestingly on roads where traffic wasn't measured. And it turns out that this was a very successful application that was fielded on in several large cities and with very good results. From a totally different application domain, probabilistic graphical models have been used very successfully for discovering new knowledge that we didn't have before. In this case, the application was biological network reconstruction, where a biologist measured protein levels of a diverse set of proteins in different conditions under different perturbations. And from that, they learned the relationship between those proteins and discovered interactions between those proteins where one was controlling another, including ones that were not known before. So let's conclude this introduction with an overview of what we'll learn in the class. So we'll cover three main pieces related to probabilistic graphical models. We'll cover representation of PGMs, including both directed and undirected representations. We'll also talk about higher level structures that allow us to encode more complicated scenarios, including ones that involve temporal structure, as well as ones that involve repeated or relational structure, specifically classical models called fake models. We'll talk about inference or reasoning using these models, covering both exact reasoning, where exact probabilities are the output, as well as approximate methods that provide a different trade-off regarding accuracy and computation. And we'll also talk about how this class of models can be used for decision-making under uncertainty. And finally, we'll talk about how you might learn these models from historical statistical data. We'll talk about learning both parameters as well as structure of these models automatically, and dealing with both the somewhat simpler scenario where we have complete data, that is, all of the variables are always observed, as well as the more difficult case where some of the variables might not be observed all the time, or perhaps not at all. And that introduces an interesting set of complications, but also a wealth of very exciting applications, as we'll see. So before we get into the details of probabilistic graphical models, we need to talk a little bit about what a probability distribution is, just so we all have a shared vocabulary. So let's start with a very simple example of a joint distribution, one that is going to be extended in examples later on in other parts of the course. And let's start with an example that involves just three random variables. This is what I call the student example, and you have a student who is going to be described in this case by a variable representing his intelligence, and that could be high or low. The student is taking a class. The class might be difficult or not, so this random variable B, this random variable I has two values. Difficulty variable also has two values. And then there's the grade that the student gets in the course, and that has three values. In this case, we're going to assume A, B, and C. Now here's an example joint distribution over this set of three random variables. So this is an example of P of I, comma D, comma G. It's a joint distribution. And let's think about how many entries are in such a joint distribution. Well, since we have three variables
and we need to represent the probability of every combination of values for each of these three variables. And so we have 2 times 3 possible combinations for a total of 12 possible values that we need to assign a probability to. So there's 12 total parameters in this probability. And I'm going to introduce a notion of independent parameters, which we're going to talk about later as well. Independent parameters are parameters whose value is not completely determined by the values of other parameters. So in this case, because this thing is a probability distribution, we know that all of the numbers here on the right have to sum to 1. And therefore, if you tell me 11 out of the 12, I know what the 12th is, and so the number of independent parameters is 11. And we'll see that that's a useful notion later on when we start evaluating the relative expressive power of different probability distributions. What are things that we can do with probability distributions? Well, one important thing that we can do is condition the probability distribution on a particular observation. So for example, assume that we observed that the student got an A. And so we have now an assignment to the variable g, which is g1. And that immediately eliminates all possible assignments that are not consistent with my observation. So everything but the g1 observations. Okay? And so that gives me a reduced probability distribution. And so this is an operation that's called reduction. I've taken the probability distribution, I've reduced away stuff that is not consistent with what I observed. Now that by itself doesn't give me a probability distribution, because notice that these numbers no longer sum to 1, because they summed to 1 before I threw out a bunch of stuff. And so in order to get a probability distribution, what I do is I take this normalized measure. An indication, the word measure indicates that it's a form of distribution, but the fact that it's unnormalized means that it doesn't sum to 1, it doesn't normalize to 1. So this unnormalized measure, if we want to turn it into a probability distribution, the obvious thing to do is to normalize it. And so what we're going to do is we're going to take all of these entries, we're going to sum them up, and that's going to give us a number, which in this case is 0.447, and we can now divide each of these by 0.447, and that's going to give us a normalized distribution, which in this case corresponds to the probability of I, comma d, given g1. So that's a way of taking an unnormalized measure and turning it into a normalized probability distribution. We'll see that this operation is one of the more important ones that we were using throughout the course. Okay, the final operation that I'm going to talk about regarding probability distribution is the operation of marginalization. And that is an operation that takes the probability distribution over a larger subset of variables and produces the probability distribution over a subset of those. So in this case, we have a probability distribution over I and D. And you say we want to marginalize I, which means we're going to basically sum up. I'm going to throw away I and going to restrict attention to D. And so what that does is, for example, if I want to compute the probability of D0, I'm going to add up both of the entries that have D0 associated with them, and that's the one corresponding to I0 and the one corresponding to I1. And that's the marginalization of this probability distribution. Okay. ตรงนี้ We'll see that this operates หารด้วย 0.447 ก็คืออันนี้บวกกันทั้งหมดใช่ไหมอันนี้ก็คือ probability ของ G1 G1 G2 G3 มันก็ mutually exclusive กันบวกกัน probability ของ G1 บวก probability ของ G2 บวก probability ของ G3 ก็ได้เท่ากับ1เพราะงั้นอันนี้ก็เป็นหารด้วย probability มันแล้วก็ตาม conditional probability PID G1 ก็เท่ากับ PI D given G1 คูณ PT1 is one of them regarding of those onto marginalize.
condition on i ก็d สมมติถ้ามี i กับ d เกิดขึ้นพร้อมกันถ้าถามว่า d เป็นเท่าไหร่ก็ต้องเอา i ทุกวิธีก็เป็น p เหมือนที่ดูไปให้i 0 d 0ให้ 1 d 0บวกกันปุ๊บเป็น d บวกกันปุ๊บต่อไปเรื่อง And that's the marginalization of this probability distribution. ต่อไปเรื่อง factor อะไรไม่รู้ดูกัน p ลืมไปแล้ว A critical building block in a lot of what we'll do, both in terms of defining probability distributions and in terms of manipulating them for inference, is the notion of a factor. So let's define what a factor is and the kinds of operations that you can do on factors. So a factor really is a function or a table. It takes a bunch of arguments, in this case a set of random variables, x1 up to xk, and just like any function, it gives us a value for every assignment to those random variables. So it takes all possible assignments in the cross-product space of x1 up to xk, that is all possible combinations of assignments, and in this case it gives me a real value for each such combination. And the set of variables x1 up to xk is called the scope of the factor. That is, it's the set of arguments that the factor takes. Let's look at some examples of factors. We've already seen a joint distribution. A joint distribution is a factor. For every combination, for example, here of the variables I, d, and g, it gives me a number. As it happens, this number is a probability. As it happens, it sums to 1. But that doesn't matter. What's important is that for every value of I, d, and g, a combination of values, I get a number. That's why it's a factor. Here's a different factor. An unnormalized measure is a factor also. In this case, we have a factor such as the probability of I, d, comma, g1. And notice that in this case, the scope of the factor is actually I and d, because there is no dependence of the factor on the value of the variable g, because the variable g in this case is constant. So this is a factor whose scope is I and d. Finally, a type of factor that we will use extensively is what's called a conditional probability distribution, typically abbreviated CPD. This, as it happens, is a CPD that's written as a table, although that's not necessarily the case. And this is a CPD that gives us the conditional probability of the variable d given I and d. So what does that mean? It means that for every combination of values to the variables I and d, we have a probability distribution over g. So, for example, if I have an intelligent student in a difficult class, which is this last line over here, this tells us that the probability of getting an A is 0.5, a B is 0.3, and a C is 0.2. And as we can see, these numbers sum to 1, as they should, because this is a probability distribution over G for this particular conditioning context. And you can easily verify that this is true for all of the other lines in this table. So this is again a particular type of factor, one that satisfies certain constraints. In this case, that each row sums to 1. Now these are the factors that we're dealing with will not always correspond to probability. So here's an example of a general factor that really doesn't map in any way to probability because the numbers aren't even in the range 0, 1. As we'll see, these kinds of factors are nonetheless useful. This is a factor whose scope is the set of variables a, comma, b, and it still gives me a real valued number for each of those, for each assignment a and b. So operation. เมื่อกี้มีอะไรบ้าง joint probability distribution แล้วก็มี conditional probability distribution แล้วก็พูดถึง factor เป็นฟังก์ชันคือใส่เมื่อกี้ใส่ a ใส่ b เข้าไปปุ๊บมันก็ออกมาเป็นตัวเลข real number ค่าหนึ่งโดย scope ของมันก็คือตัวที่ใส่เข้าไปในฟังก์ชันนี้ก็มี a กับ b ที่เป็น โอเคเป็น random variable that we're going to do on factors.
One of the most common operations is what's called factor product. It's taking two factors, say phi 1 and phi 2, and multiplying them together. So let's think what that means. Here we have a factor phi 1. It has a scope of AB. Phi 2 has a scope of BC. And what we're doing is we're kind of like multiplying a function, f of xy times g of yz. You're going to get a function that is of all three arguments, x, y, z. So in this case, we have a factor whose scope is a, b, and c. And if we want to figure out, not good. If we want to figure out, for example, the value of the row a1, b1, c1, it's going to come by taking the a1, b1 row from here, the b1, c1 row from here, and multiplying them together, so we're going to get 0.25. So this is effectively taking the functions or the tables and just multiplying them together. Marginalization is very similar to, in fact, identical to the marginalization of probability distributions. So here we accept that it doesn't have to be a probability distribution. So for example, if we have a factor here whose scope is A, B, and C, and we want to marginalize out B to get a factor whose scope is AC, what we're going to be doing is, again, taking both possible values of B. In this case, there's only, because B is binary, there's only two values, and we add them up in order to get the entry for A1, C1, so 0.25 plus 0.03. And the same, all the other rows in this table are are computed in exactly the same way from the corresponding rows in the original larger factor. Finally, factor reduction, again, very similar to the context of probability distributions. We want to reduce, for example, to the context C1, so we're going to only focus on the rows that have the value C equals C1, and that's going to give us a reduced factor, which only has C1, and once again, the scope of this factor is AB, because there's no longer any dependence on C. So that's basically the final operation. Now, why factors? It turns out that factors are the fundamental building block in defining these distributions in high-dimensional spaces. That is the way in which we're going to define an exponentially large probability distribution over n random variables is by taking a bunch of little pieces and putting them together by multiplying factors in order to define this high-dimensional probability distribution. It turns out also that the same set of basic operations that we use to define the probability distributions in these high-dimensional spaces are also what we use for manipulating them in order to give us a set of basic inference algorithms. โอเคจบแล้วเมื่อกี้พูดถึงอะไรนะ marginalization แล้วก็ factor reduction ก็เมื่อกี้ conditional on C1 ข้ามป้ายมาดูที่ basic definition กันควิสเลยเหรอตายละจะไหวไหมเนี่ยมาทำกัน This is your last step. Make sure you have studied the theory before you start seeing. Factor product let x, y, z เป็น binary variables if c1 x, y c2 y, z อัน
introduction overview เฉยๆนะครับเมื่อกี้เราได้เรียนรู้อะไรไปบ้างก็เรียนรู้เรื่องอะไรก็แปลกๆเป็นแบบ probability ที่แบบในมุมแปลกๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนพูดถึงว่าเราจะเอาไปใช้ทำอะไรบ้างมี representation อยู่2แบบใช่ไหมแบบเป็น Bayesian network ก็คือว่ามีสมมติมีผลลัพธ์ก็จะมีสาเหตุ1สาเหตุ2สาเหตุ1 2ก็จะมีสาเหตุของ1 2ไปอีกนะเช่นสมมติเราป่วยเป็นเบาหวานสาเหตุก็ไม่ออกกำลังกายพันธุกรรมกินเยอะใช่ไหมสาเหตุของการไม่ออกกำลังกายก็มาจากว่าบ้านจนไม่มีเครื่องออกกำลังกายไม่มีแบบสลัมไม่มีบริเวณสวนสาธารณะหรือว่าเรื่องของอาหารการกินอาจจะแบบเงินเยอะไปอะไรเงี้ยรวยมากซื้อแต่อาหารอ้วนๆทุกวันหรือบางทีอาจจะเงินน้อยก็ได้แต่ว่ากินของทอดทุกวันอะไรเงี้ยของถูกที่แบบทำให้สุขภาพไม่ดีแล้วอีกอันหนึ่งก็คืออะไรอ่ะมาคอฟใช่ไหมมาคอฟเน็ตเวิร์กก็จะเห็นในรูปวัวนะที่ติดกันหมวดจะมีจุดอันหนึ่งอธิบายแล้วก็มีสัมพันธ์กับพื้นที่ข้างเคียงแค่สัมพันธ์กับพื้นที่ที่ติดกับมันเฉยๆมีอะไรกันมีว่ามันใช้ทำอะไรได้ใช่ไหมจะทำอะไรได้ medical diagnosis แน่นอนเราเป็นหมอแล้วก็ต้องพูดเรื่องนี้เรื่องการรักษาการ diagnosis ของโรคอะไรพวกนี้เนาะแล้วผมจะใช้เอาเรื่องนั้นไปใช้ทำงานได้ในอนาคตถ้าเป็นเรื่องแยกวัวนี่เราก็ไม่รู้จะทำอะไรถ้าเป็นเอ็กซเรย์ก็อาจจะได้ ก็มีเยอะแยะใช่ไหมครับ 3D Planning ก็ทำกันอันนี้ที่มาเรียนก็น่าจะมาจากหนังสือ The Book of Why The Book of Why เป็นหนังสือของจูเนียร์เพร์ลเพิ่งซื้อมาเมื่อวานอ่านไป2 บทแล้วก็แบบ interesting เราก็พูดถึง causal model แล้วก็เอามาจับกับ
เดียวเหรอเนี่ย what the มันวิกเดียวนี่มันเยอะขนาดนี้ my god oh my god เอาจังอันนี้คือ probability แบบมีข้อมูลเยอะหนึ่ง representation มีทั้งหมดกี่วิ5 วิเองไงแต่ประเด็นคือวินึงนี่มันเยอะขนาดนี้เลยอ๋อลงควันมาแล้วต่อเรื่อง semantic and factorization reasoning pattern flow of probabilistic influence ไม่เก็ตไม่มีไอเดียเลยอ่านชื่อแล้วก็ไม่มีไอเดียเลยว่ามันแปลว่าอะไรเอาเดานะ semantic and factorization semantic คืออะไรวะ semantic มันเหมือนคิดถึงสัญลักษณ์ชื่อบน semantic ไม่รู้อ่ะเหมือนอะไรอ่ะเป็น linguistic and logic concern with meaning ความหมาย formal logic semiotic เหมือนมีคำข้อความแล้วก็ต้องข้อความมีความหมายการ study of meaning ความหมายของข้อความคำสัญลักษณ์ต่างๆประมาณนั้นมั้งแล้วก็ factorization การแยก factor คืออะไรวะ reasoning pattern ก็เป็นแบบการรูปแบบการให้เหตุผลการให้ผลมีอะไรบ้างอ่ะอันนี้เป็นสาเหตุของอันนี้อันนี้เป็นสาเหตุของอันนี้แบบไม่ทั้งหมดอย่างนี้ใช่ไหมอย่างเช่นแบบเบาหวาน genetic ก็อธิบายไม่ได้ทั้งหมดจะว่าทับ genetic จำเป็นไหมอาจจะไม่จำเป็นด้วยซ้ำใช่ไหมแบบสมมติถ้าเรามีแบบตับอ่อนพังนะไม่เกี่ยว genetic ใช่ไหมเพราะงั้นมันก็ genetic อาจจะไม่เกี่ยวหรือเกี่ยวก็เกี่ยวว่าเกี่ยวได้ไม่เกี่ยวว่าไม่เกี่ยวได้ใช่ไหมหรือว่าถ้าแบบบางคนที่เป็นปอด type 2อย่างเงี้ยgenetic ก็เกี่ยวเยอะอะไรเงี้ยไม่รู้แต่ว่า genetic อย่างเดียวก็ไม่เพียงพอบางคนแบบไม่กินข้าวกินหวานเลยรักษาหุ่นอย่างดีวิ่งอย่างดีถึง genetic แรงพฤติกรรมเราก็จะมาเซฟไว้แสดงว่าไม่สามารถใช้ genetic อธิบายได้ทั้งหมดนะ genetic ไม่ได้จำเป็นอย่างเงี้ยการสื่อตรงนี้ป่ะมั่ว flow of probabilistic influence flow ก็คือเป็นทิศทางใช่ไหมมีการไหลก็มีปริมาณมีการไหลของการโน้มเอียงการมีอิทธิพล ทางมันน่าจะเป็นอย่างเช่นอะไรอ่ะทิศทางแบบเช่นว่าบางคอร์สสเตจแรกก็มีผลต่อสเตจ2มีผลต่อสเตจ3เนี่ยหรือว่าเบสเน็ตเวิร์กแล้วก็อาจจะแบบเป็นโฟลว์ของมันไหลไปตามทางจนถึงสุดท้ายที่เราต้องการเป็นโหนดสุดท้ายเราต้องการนี่เหรอเดาคูณกัน probability conditional probability คูณกันเนี่ยไม่รู้ Bayesian network fundamental อันนี้ก็พูดถึงอันนี้พูดถึง Bayesian network เลยเนาะ fundamental นี่ก็มันก็พูดถึงเรื่องกราฟแล้วนะไม่รู้มาดูกัน17 นาทีเอาลุย So now we're getting into Bayesian land, and we're finally going to start talking about the actual representations that are going to be the bread and butter of what we're going to describe in this class. And so we're going to start by defining the basic semantics of a Bayesian network and how it's constructed from a set of factors. So let's start by looking at a running example that will see us throughout a large part of at least the first part of this course. And this is what we call the student example. So in the student example, we have a student who's taking the class for a grade, and we're going to use the first letter of the word to denote the name of the random variable, just like we did in previous examples. So here the random variable is going to be G. Now the grade of the student obviously depends on how difficult the course that he or she is taking, and on the intelligence of the student. So that gives us, in addition to G, we also have D and I. And we're going to add a couple of extra random variables just to make things a little bit more interesting. So we're going to assume that the student has taken the SAT, so he may or may not have scored well in the SAT, so that's another random variable S. And then finally, we have, in this case of the disappearing line, we also have the recommendation letter L that the student gets from the instructor of the class. เพิ่งขอไปเป็น selector And we're going to ขอไปจาน3 คน SAT ไม่เคยสอบอ่ะเพื่อนสอบตอนเรียนป.ตรีกันเนาะ
grossly oversimplify this problem by basically binarizing everything except for grade. So everything has only two values. ทุกแฟกเตอร์เป็นไบนารีนะยกเว้นเกรด Except for grade that has 3, and this is เกรดมีเกรด B เกรด A เกรด C ใช่ไหม difficulty มีง่ายกับยาก intelligent โง่ฉลาด CT มีต่ำสูง combinational นี่มีอะไร only so that I can write things compactly. This is not a limitation of the framework. It's just so that the probability distributions don't become unmanageable. Okay, so now let's think about how we can construct the dependencies of this in this probability distribution. Okay, so let's start with the random variable grade. I'm going to put in the middle and ask ourselves what the grade of the student depends on. And it seems, just, from a completely intuitive perspective, it seems clear that the grade of the student depends on the difficulty of the course and on the intelligence of the student. So we already have a little baby Bayesian network with 3 random variables. Let's now take the other random variables and introduce them into the mix. So for example, the SAT score of the student doesn't seem to depend on the difficulty of the course or on the grade that the student gets in the course. The only thing it's likely to depend on in the context of this model is the intelligence of the student. And finally, caricaturing the way in which instructors write recommendation letters, we're going to assume that the quality of the letter depends only on the student's grade. The professor is teaching, 600 students or maybe 100,000 online students, and so the only thing that one can say about the student is by looking at their actual grade record, and so regardless of anything else, the quality of the letter depends only on the grade. Now, this is a model of the dependencies. It's only one model that one can construct for these dependencies. So, for example, I could easily imagine other models. For instance, ones that have the students who are brighter taking harder courses, in which case there might be potentially an edge between I and D. But we're not going to use that model. So let's erase that, because we're going to stick with a simpler model for the time being. But this is only to highlight the fact that a model is not set in stone. It's a representation of how we believe the world works. So here is the model drawn out a little bit more nicely than the picture before. And now let's think about what we need to do in order to turn this into a representation of the probability distribution, because right now all it is a bunch of nodes stuck together with edges. And so how do we actually get this to represent a probability distribution? And the way in which we're going to do that is we're going to annotate each of the nodes in the network with what's called with a CPU. So we previously defined CPDs. CPDs, just as a reminder, is a conditional probability distribution, using the abbreviation here. And each of these is a CPD. So we have 5 nodes, we have 5 CPDs. Now, if you look at some of these CPDs, they're kind of degenerate. So for example, the difficulty CPD isn't actually conditioned on anything. It's just a unconditional probability distribution that tells us, for example, that courses are only 40% likely to be difficult and 60% to be easy. Here is a similar unconditional probability distribution for intelligence. Now this gets more interesting when you look at the actual conditional probability distributions. So here, for example, is a CPD that we've seen before. This is the CPD of the grades A, B, and C. So here is the conditional probability distribution that we've already seen before for the probability of grade given intelligence and difficulty. And we've already discussed how each of these rows necessarily sums to 1 because of the probability distribution over the variable grade. And we have 2 other CPDs here. In this case, the probability of SAT given intelligence and the probability of letter given grade. So just to write this out completely, we have P of D, P of I, P of G given IV, P of L given G, and P of F given I. And that now is a fully parameterized Bayesian network. And what we'll show next is how this Bayesian network produces a joint probability distribution over these 5 variables. มีคำถามขึ้นมาแล้ว
ถ้ามี Bayesian network อันนี้ what do you think is appropriate factorization of the joint distribution dig property ของ digsl อ๋อโอเคPD ก่อนเริ่มที่ PD กด PI PG given I แบบนะมันควรจะเป็น I และ D ถูกไหมถ้าเป็น G given I ไม่รู้ D ต้องรู้ D สิเพราะนี่ต้องรู้ D ด้วยถูกไหมเกมมันขึ้นอยู่กับสองอันนี้ในโมเดลของเรานะความจริงเป็นไงช่างมันต้องเป็น D กับ I ถูกไหมนี่ผิดเลยนะส่วน PS คะแนน Z ขึ้นกับความฉลาดไหมขึ้นเนี่ยถูกแล้วเนี่ย PL อะไรเนี่ยงงมั่วเลยทีนี้ลอยๆขึ้นมาอะไรเนี่ย PD โอเค PI โอเค PG given I กับ D โอเค PG given I D ถูกไหมถูกไหมถูก PS given I ถูกไหมถูก PL letter given G ไปเขียน D letter แล้วจะดีตามถูกเฮ้ยถูกเลยติดก่อน PD มาเลยไม่ต้องจะมาเถอะเนาะทับปิดไปเถอะนะข้ามไป So here are my CPDs, and what we're going to define now is the chain rule for Bayesian networks. And that chain rule basically takes these different CPDs, all these little CPDs, and multiplies them together, like that. Now, before we think what that means, let us first note that this is actually a factor product in exactly the same way that we just defined. So here we have 5 factors. They have overlapping scopes, and what we end up with is a factor product that gives us a big factor whose scope is 5 variables. So what does that translate into when we apply the chain rule for Bayesian networks in the context of the particular example? So let's look at this แป๊บนึงนะ particular นี่คือ context of factor the product อ๋อเรารู้แล้วว่ามันมีประโยชน์ยังไงนั่นเองนะ factor product เมื่อกี้นะ factor product เมื่อกี้เป็นพูดถึงอะไรนะก็คือเป็นฟังก์ชันใช่ไหมที่มี random variable something ถูกไหมคือฟังก์ชันที่มี random variable something คือ variable d ใช่ไหมก็จะมีอันนี้กับอันนี้ใช่ไหมอันนี้ที่เป็นตารางนะแล้วก็อันนี้ก็มี d นะ pg given id เป็นฟังก์ชันกันนี้เป็น pid ถูกไหมโอเคแล้วก็คูณกันถูกไหมนี่คูณกันนี่คูณกันถูกไหมปุ๊บ i ก็คือนี่คูณกันใช่อันนี้คูณกับสุดท้ายมันออกมาก็คือเป็น g ถูกไหมนี่เป็นคูณกันปุ๊บ particular example. So let's look at this particular assignment, and remember there's going to be a bunch of these different assignments, and I'm just going to compute this the probability of this one. So the probability of D0, I1, G3, S1, and L1. Well, so the first thing you need is the probability of D0, and the probability of D0 is 0.6. The next thing from the next factor is the probability of I1, which is 0.3. What about the next one? The next one now is a conditional factor, and for that we need the probability of G3, because we have G3 here, so we want from this column over here. And which row do we want? We want the row that corresponds to D0 and I1, which is this row, so 0.02. Continuing on, we know now that we now have G3, so we want from this row, and we want the probability of L1, so we want this entry, 0.01. And finally, here we have the probability of S1 given I1, so that would be this one over here, and 0.1.
And in this exact same fashion, we're going to end up defining all of the entries in this joint probability distribution. Great. So what does that give us as a definition? A Bayesian network is a directed acyclic graph. Acyclic means it has no cycles. That is, you can't traverse the edges and get back to where you started. This is typically abbreviated as a DAG. And we're going to use the letter G to denote directed acyclic graphs. And the nodes of this directed acyclic graph represent the random variables that we're interested in reasoning about, x1 up to xn. And for each node in the graph, xi, we have a CPD that denotes the dependence of xi on its parents in the graph G. Okay, so this is a set of variables. So this would be like the probability of G given I and D. So this would be G, the xi would be G, and the parents of G of xi would be I and D. And the Bn, this Bayesian network, represents a joint probability distribution via the chain rule for Bayesian networks, which is the rule that's written over here. And this is just a generalization of the rule that we wrote on the previous slide, where we multiplied one CPD for each variable. Here we have, again, we're multiplying over all of the variables I and multiplying the CPD for each of the xi's, and this is once again a factor product. โอเค Bayesian network คืออะไรมันไม่ได้พูดถึงว่ามันเอาไปใช้ทำอะไรถูกไหมมันพูดแค่ว่ามันคือ direct acyclic graph กราฟก็จะมีโนดกับมีเส้นเชื่อมใช่ไหมคือ edge โนดหรือ vertex edge หรือ link ใช่ไหม link เพื่อเชื่อมกันเพื่อมันคือความสัมพันธ์กันแต่กราฟนี้ต้องเป็น directed กราฟมี2แบบคือ undirected กับ directed ก็คือมีทิศทางเช่นถ้าแบบเรามีความสัมพันธ์กันแบบเป็นเพื่อนกัน A เป็นเพื่อน B แบบไม่ได้มีทิศทางถูกไหม B เป็นเพื่อน C มันมีทิศทางแต่บางทีจะมีทิศทางก็ได้อย่างเช่นเรารู้จักดาราอะไรเงี้ยแต่ดาราไม่รู้จักเราอะไรเงี้ยจะมีทิศทางก็ได้อันนี้เอาเป็นแบบมันมีเซ็กซ์ก็ได้ A มีเซ็กซ์กับ B อย่างเงี้ยไม่มีทิศทางของ B ก็เกิดมี B มีเซ็กซ์กับ A ใช่ไหมถ้าเคยมีเซ็กกันก็จะมีเส้นเชื่อมกันระหว่างคน2คนอะไรเงี้ยอะไซคลิกก็คือว่าไม่มีวงกลมไม่มีไซเคิลเซอร์เคิลเป็นกราฟที่ไม่ได้วนกลับมาที่เดิมได้ A ไป B ไป C ไม่ได้กลับมา B ไม่กลับมา A ใหม่ไม่มีทางนั้น Direct Acyclic Graph คิดถึงต้นไม้เป็น tree แบบหนึ่งใช่ไหมแต่ tree นี่มันไม่ได้เป็น direct ก็ได้ไม่ direct ก็ได้ถูกไหมต้นไม้มีกิ่งแตกออกไปต้นไม้มันจะไม่วนกลับมาทิศรากเหมือนเดิมอย่างเงี้ยแต่แบบดัดมันรูปหัวใจอะไรกลับที่เดิมได้แล้วก็ each node ก็มี conditional probability distribution ตามนี้ probability ของ xi given parent นี่คือพ่อแม่ของมันนี่คือตัวที่อยู่เหนือมันขึ้นมาที่ชี้มาหามันของกราฟอันนี้กราฟ g xi each node ป่ะถ้ามันไม่มีพ่อแม่ก็ไม่มีไงถูกไหมไม่มีพ่อแม่ก็คือไม่มีตัวนี้แล้วก็คูณกันให้หมดปั๊บ So, that's great, and I just defined the joint probability distribution, but who's to say that that joint probability distribution is even a joint probability distribution? So what do you have to show in order to demonstrate that something is a joint probability distribution? First thing we have to show is that it's greater than or equal to 0, because probability distributions better be non-negative. And so in order to do that, we need to show that for this distribution P. And this, as it happens, is quite trivial, because P is the product of factors. It's actually the product of CPDs, and CPDs are non-negative. And if you multiply a bunch of non-negative factors, you get a non-negative factor. That's fairly straightforward. Next one's a little bit trickier. The other thing we have to show in order to demonstrate that something is a legal distribution is to prove that it sums to 1. So how do we prove that that this probability distribution sums to 1? So let's
through this, and one of the reasons for working through this is not just to convince you that I'm not lying to you, but more importantly, the techniques that we're going to use for this simple argument are going to accompany us throughout much of the first part of the course. And so it's worth going through this in a little bit of detail. But I'm going to show this in the context of the example of the distribution that we just showed. You just end up cluttered with notation, but the idea is still exactly the same. So, let's sum up over all possible assignments, DIGSL, of this probability, of this hopefully probability distribution that I just defined, the P of DIGSL. Okay? So we're going to break this up using the chain rule for Bayesian networks, because that's how we define this distribution P. Okay. So here's the magic trick that we use whenever we deal with distributions like that. It's to notice that when we have this summation over several random variables here, and here inside the summation we have a bunch of functions inside here, that only some of that each factor only involves a small subset of the variables. And when you have a situation like that, you can push in the summations. So specifically, we're going to start out by pushing in the summation over L. And which factors involve L? Only the last one. So we can move in the summation over L to this position, ending up with the following expression. So notice that now the summation is over here. That's the first trick.อะไรคือ value ของ summation over L ของ probability ของ L given G โอเคก็คือ L ทุกตัวที่เป็นไปได้ถูกไหมบวกกันให้หมดรวมกันเป็นเท่าไหร่มันก็ต้อง Distribution P of L given G. And that means, basically we're summing up over a row of the CPD, and that means that the sum has to be 1. And so this term effectively cancels out, which gives us this. And now we can do exactly the same thing. We can take S and move it over here. And that gives us that. And this 2 is the sum over a row of a CPD. So this 2 cancels and can be written as 1. We can do the same with G, and again, this has to be equal to 1, and so we can cancel this, and so on and so forth. And so by the end of this, you're going to have canceled all of the variables in the summation, and what remains is 1. Now, as I said, this is a very simple proof, but these tools of pushing in summations and removing variables that are not relevant are going to turn out to be very important. So now let's just define a little bit of the terminology that will, again, accompany us later on. We're going to say that a distribution P factorizes over G means we can represent it over the graph G if we can encode it using the chain rule for Bayesian networks. So a distribution factorizes over a graph G if I can represent it in this way as a product of these conditional probabilities. Let me just conclude this with a little example, which is arguably the very first example of Bayesian networks ever. It was an example of Bayesian networks before anybody even called them Bayesian networks. จริงปะเนี่ยนี่เคยไปเซิร์ชเวิร์กแล้วเนี่ย My goodness นี่มันเพชรดิกรีมาดูกัน
and it was defined actually by statistical geneticists who were trying to model the notion of genetic inheritance in a population. And so here is an example of genetic inheritance of blood type. So let me just give a little bit of background on the genetics of this. So in this very simple, oversimplified example, a person's genotype is defined by two values because we have two copies of กรุ๊ป A B O เป็นกรุ๊ปเลือดใช่ปะล่ะมี A B A B O นี่คือเป็นสิ่งที่เราเจาะเลือดมาแล้วเห็นมันคือคาร์โบไฮเดรตที่มันถูกโปรตีนที่มันถูกเมตาบอไลซ์ให้มีหน้าตาต่างกันจะอยู่ที่ผิวเม็ดเลือดแดงใช่ไหมมันก็จะเวลาที่เราตรวจก็คืออะไรแอนติบอดีอะไรเงี้ยใช่ไหมจับกับตรงโปรตีนที่เป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไกลโคโปรตีนอ่ะที่บอกว่ามันเป็น A เป็น B O นี่คือไม่มีมันจะทูโมทูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ทีโนไทป์ถ้าเป็น A เนี่ยมันก็จะออกทีโนไทป์ A นี่คือยีนก็จะมีมันเป็นเอนไซม์มั้งเอนไซม์ที่ใช้แบบย่อยหรือเมตาบอไลซ์พวกแบบน้ำตาลอะไรก็อย่างไปถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ถ้ามันตัดไปตัดมามันก็จะมีตัดได้แบบให้กลายเป็น A ตัดแล้วกลายเป็น B อะไรเงี้ยถ้า O คือตัดแล้วมันก็มูทูอะไรเงี้ยไม่ต่อหรือไม่ต่อหรือตัดเลยสักอย่างถ้า A ฟีโนไทป์ก็จะเป็น A B นะครับเป็น A B A O ก็เป็น A B O ก็เป็น B B B ก็เป็น B ฮะ O ก็คือ O each of those chromosomes in this case, and so for each chromosome we have three possible values. ที่มันเป็นคู่เนี่ยเพราะว่ามันมาจากพ่ออันหนึ่งจากแม่อันหนึ่งใช่เพราะว่าเราโครโมโซมเราเป็นคู่ใช่ไหมคู่หนึ่งก็จะมาจากพ่อคู่หนึ่งก็จะมาจากแม่มันจะมีทั้งหมดเท่าไหร่46แท่งใช่ไหม23คู่23ก็คือ x หรือ x y ใช่ไหม x y นี่มาจากพ่อใช่ไหม x มาจากแม่แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิง x ก็จะมี x มาจากพ่อกับ x มาจากแม่ถูกป่ะอันนี้ก็เหมือนกันนี่ก็ A ผมถ้าโครโมโซมหนึ่งในมีอยู่2คู่ที่เหลือ So we have แม่อะไรก็มีแล้วแต่ either the A value, the B value, or the O value. These are familiar to many of you from blood types, which is what we're modeling here. And so the total number of genotypes that we have is listed over here. We have the AA genotype, AB, AO, BO, BB, and OO. So we have a total of 6 distinct genotypes. However, we have fewer phenotypes because it turns out that AA and AO manifest exactly the same way as blood type A, and BO and BB manifest as blood type B, and so we have only 4 phenotypes. So how do we model genetic inheritance in a Bayesian network? Here is a little Bayesian network for genetic inheritance. We can see that for each individual, นี่คืออันเดิมเหรอแคนซี่แจ็คกี้ลูกคือมาร์ชเซลมาโฮเมอร์กับมาร์ชลูกคือบาร์ติซ่าแม็กกี้สี่เหลี่ยมคือผู้ชายนะครับวงกลมคือผู้หญิงเนี่ยตามหลักการวงกลมคือผู้หญิงสี่เหลี่ยมคือผู้ชายนี่คือสัญลักษณ์แต่งงานการมีลูกนะฮะแล้วก็นี่อะไรอะแคนซี่แจ็คกี้มาร์ชเซลมาอะไรแจ็คกี้มาร์ชเซลมาบีนี่คืออะไร What is B คืออะไรฟีโนไทป์เหรอ G คือจีโนไทป์มาดูกัน We have a genotype variable which takes on 6 values, one of the 6 values that we saw before, and the phenotype, in this case the blood type, depends only on the person's genotype. We also see that a person's genotype depends on the genotype of her parents because, after all, she inherits 1 chromosome from her mother and 1 chromosome from her father, and so ถ้านี่เป็น A ใช่ไหมนี่ A B ก็1/2ก็เป็น A อันนี้ต้องมี A มาอันนึงแน่ๆใช่ไหม A มาอันนี้ต้องมา
a person's individual genotype just depends on those two variables. And so this is a very nice and very compelling Bayesian network because everything just fits in beautifully in terms of things really do depend only on the variables that อันนี้คือแบบเป็น literal parent นะ parent node นี่คือ parent จริงๆอ่ะพ่อกับแม่จริงๆนี่พ่อนี่แม่ we stipulate in the model they depend on. ชอบสวยเพิ่งรู้อ่ะมันก็ไม่เคยมองว่าเป็น Bayesian network มาก่อนแต่จะมองได้ยังไงใช่ไหมเพราะว่าเรายังไม่เคยเรียน Bayesian network มาก่อน ตลกจังโอเคจบ1 อัน17 นาทีต่อที่ reasoning patterns น่าสนใจนะคืออะไรไม่รู้มาครับ reasoning pattern Having defined the Bayesian network, let's look at some of the reasoning patterns that work allows us to perform. So let's go back to our good old student network with the following CPDs. We've already seen those, so we're not going to dwell on it. And let's look at some of the probabilities that one would get if you took the Bayesian network, produced the joint distribution using the chain rule for Bayesian network, and now computed, say, the values of different marginal probabilities. So for example, now we're asking what is the probability of getting a strong letter. And we're not going to go through the calculation because it's going to be tedious to sum up all these numbers, and I can just tell you that the probability of L1 is 0.5. But we can do more interesting queries. So we can now condition on one variable. Remember, we talked about conditioning the probability distribution, and ask how that changes this probability. So for example, if we're going to condition on low intelligence, we're going to use red to denote the false value, and it's going to turn out that the probability, not surprisingly, goes down. It goes down to 0.39 because if the intelligence goes down, the probability of getting a good grade goes down, and so does the probability of getting a strong letter. So this is an example of causal reasoning because intuitively the reasoning goes in the causal direction, top to bottom. We could also make things more interesting. So we can ask what happens if we make the difficulty of the course low, and in this case we have the probability of L1 given I0 and D0, and what do you expect the probability to do? Well, if it's an easy course, one would expect the grade to go up, and sure enough the probability goes back up and we're back to 50-50, more or less. Okay, so this is another example of causal reasoning, in this case with a little bit more evidence. You can also do evidential reasoning. Evidential goes from the bottom up. So we can, in this case, condition on the grade and ask what happens to the probability of variables that are parents or in general ancestors of the grade. So let's just imagine that this poor student takes the class and he gets a C. Initially, the probability that the class was difficult is 0.4, and the probability that the student was intelligent is 0.3. But now with this additional evidence, again, this is not surprising, the probability that the student is intelligent goes down by a fair amount, but the other alternative hypothesis that the class is difficult, also the probability of that goes up as well. Okay. So now, however, there is an interesting type of reasoning that is not quite as standard, and that is reasoning that is called intercausal, because effectively it's flow of information between two causes of the single effect. So remember, we had we're going to continue the scenario before where our poor student gets a C, but now I'm going to tell you, wait a minute, this class really is difficult. ถามว่าอะไรนะ How does observing that the class was hard ถ้า class มัน hard นะ In addition to observe the C grade โอเคก็คือเจอ class hard แล้วก็เกรดแย่ด้วย ถามว่า posterior probability ของ high intelligence เนี่ย relative to the scenario in which we only observe the grade ถ้าเราเห็นแค่ grade แล้วเนี่ยถามว่ามันจะขึ้นหรือลงใช่ไหมก็น่าจะเกรดโหดอะไรก็คงจะต้องลงแล้วล่ะ
probability ของ high intelligence ถามว่าถ้าเราเห็นอย่างนั้นแบบโอกาสที่จะฉลาดมันก็น่าจะน้อยลงนะถ้าเราจะแบบเจอน่าจะน้อยลงน่าจะน้อยลงยังเชื่ออย่างนั้นอยู่นะหรือว่าเราไม่สามารถรู้ได้เนาะเพราะมันไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลกันแต่ก็ยังเชื่ออยู่ว่าน่าจะน้อยลงไม่ถูกแสดงไม่รู้อ่ะต้องไม่รู้ใช่ไหมต้องไม่รู้ถูกป่ะอ้าวหรือต้องไม่เปลี่ยนนะอ้าวเพิ่มขึ้นเหรอ change the probability of high intelligence ทำไมอ่ะ So I'm going to condition on V1, and notice that the probability that the student is intelligent has gone up. It went up from 0.08 to 0.11. So that's not a huge เมื่อกี้เขาถามคำถามแล้วคงเข้าใจคำถาม But now I'm going to tell you, wait a minute, this class really is difficult. เมื่อกี้ถามว่าถ้าคลาสฮาร์ดเกรดแย่ต่างกับรู้แค่ว่าเกรดแย่เนี่ยอินเทลเจนซ์จะต่างกันยังไงถ้าคลาสฮาร์ดถูกไหมเกรดแย่แสดงว่ามีแนวโน้มที่อินเทลเจนซ์เนี่ยน่าจะสูงกว่าเกรดแย่อย่างเดียวถูกปะเพราะเกรดแย่อย่างเดียวเนี่ยมันจะมาจากคลาสที่มันง่ายก็ได้ถูกปะเพราะถ้าคลาสมันง่ายอินเทลเจนซ์เนี่ยคลาสง่ายหรือฮาร์ดถูกไหมเกรดแย่คลาสฮาร์ดเพราะงั้นอันเนี้ยอาจจะเป็นอินเทลเจนซ์น่ะมีแนวโน้มที่เป็นไปได้มากกว่าถูกป่ะเพราะว่ามันเรียนมันยากเกรดมันเลยได้น้อยใช่ไหมถึงแม้ฉลาดแค่ไหนมันก็เกรดน้อยแต่ว่าถ้ามันรวมทั้ง2วิธีก็คือทั้งฮาร์ดทั้งง่ายเพราะงั้นเกรดเนี้ยที่มันยากที่มันได้น้อยเนี่ยบางทีอาจจะฉลาดน้อยกว่าเพราะว่าบางทีถ้าเป็นง่ายขึ้นมาเนี่ยถ้ามันง่ายแล้วเกรดแย่แสดงว่าตรงนี้ต้องโง่ถูกไหมแต่ถ้ายากอันนี้คือต้องอาจจะฉลาดก็ได้หรือโง่ก็ได้ถูกไหมเพราะงั้นอันเนี้ยถ้ามันเกรดมันแย่อยากรู้แค่นี้ความรู้เรามีแค่นี้เพื่อเฉลี่ยแล้วก็เบสตี้ของเราอะก็คือว่าอันนี้ก็น่าจะเยอะกว่าถูกไหม So I'm going to condition up from they are somewhat subtle. 7.5, but that the student gets a B according to this model, which is that the student gets a B, and so now we have that the probability of high intelligence still goes down. It goes down from 0.3 to 0.175. But now if I tell you that the class is hard, the probability goes up. In fact, it goes up even higher than this. Okay? So this is an illustration where this intercausal reasoning can actually make a fairly significant difference in the probabilities. So intercausal reasoning is a little hard to understand. I mean, it seems a little bit mysterious because after all, these are, I mean, look at these. You look at difficulty, you look at intelligence, there's no edge between them. How would one cause affect another? So let's drill down into a concrete scenario, which is this one, and just to sort of really understand the mechanism. So this is the most sort of purest form of intercausal reasoning. Here we have two random variables, x1 and x2. We're going to assume that they're distributed uniformly, so each of them is 1 with probability 50% and 0 with probability 50%. And we have one joint effect, which is simply the deterministic OR of those two parents. And in general, when we have a deterministic variable, we're going to denote it with these double lines. So in this case, there's only 4 assignments that have non-zero probability because the value of y is completely determined by the values of x1 and x2. And so we have these 4 distributions over here. And now I'm going to condition on the evidence y equals 1. Now let's look at what happened. Before I conditioned on this evidence, x2 were independent of each other, right? I mean, look at this. They're independent of each other. What happens when I condition on y equals 1?
Well, we talked about conditioning. This one goes away. And we have 0.33, 0.33, 0.33, or rather 1/3, 1/3, 1/3. Okay? In this probability distribution, x1 and x2 are no longer independent of each other. Okay? Why is that? Because if I now condition on, say, x1 equals 0, then, okay, so actually before we do that, so in this probability distribution, the probability of x1 equals 1 is equal to 2/3, and the probability of x2 equals 1 is also equal to 2/3. Okay? And now if I condition on x1 equals 1, so now we're going to condition on x1 equals 1. So that means we're going to remove this line, and all of a sudden, the probability of x2 equals 1 given x1 equals 1 is back to being 50%. So it was 50% before, it went up to 2/3, and then if we condition on x1 equals 1, it goes back to 50%. And the reason for this is the following, if you think about it intuitively. If I know that y is equal to 1, there's two possible things that could have made y equals 1. Either x1 was 1 or x2 was 1. If I've told you that x1 was 1, I've completely explained away the evidence that y equals 1. I've given you a complete explanation of what happened, and so now x1 is back to being the way it was before, because there's no longer anything to suggest that it should be anything other than 50-50. So this particular type of interval name, because it's so common, it's called explaining away, and it's when one cause explains away the reason that made me suspect a different cause. And if you think about it, it's something that people do all the time when they're reasoning about, for example, in a medical setting, you're very sick, you think you're very worried, you don't know if you have the swine flu, you go to the doctor says, oh, don't worry, it's just a common cold. You don't know if that you don't have the swine flu, but because you've explained away your symptoms, you're not worried as much anymore. Okay. Finally, let's go back to our example and look at an interesting reasoning pattern that is not that involves even longer sort of paths in the graph. So let's imagine that we have the student got a C, but now we have this additional piece of information that the student actually aced the SAT. So let's see what happens there. Remember that when we just had the evidence regarding the grade, we had the probability that the student being intelligent was only 0.08. How does observe the student high SAT score change the posterior probability of the class being difficult? เขาบอกว่าถ้า SAT จะ change ยังไงถ้าคลาสนั้นยาก relative เทียบกับถ้าเห็นแค่เกรดแย่โอเคถ้าเห็นเกรดแย่แปลว่าอะไรแปลว่า intelligent เทียบกับถ้าเราเห็นว่ามันยาก intelligent น่าจะสูงกว่าใช่ไหม probability ของ intelligent น่าจะสูงกว่าถ้าเรา given difficulty difficult class กับเกรดยาก intelligent น่าจะสูงกว่า intelligent สูงกว่าปุ๊บ SAT ก็จะสูงไปด้วยถูกปะเพราะงั้นโอกาสที่ SAT สูงก็ควรจะต้องสูงกว่าถูกปะเช่นกันถ้ามี intelligent given difficulty เป็นยากคลาสยากกับเกรดห่วยถูกไหมเพราะงั้น intelligent ต้องสูงกว่ากรณีที่เป็นเกรดห่วยอย่างเดียวโดยไม่รู้ว่า difficulty เป็นยังไงถ้าคนฉลาดนั้นสูงกว่าตกทั้งห้องเลยนะครับเป็นคนฉลาดที่ตกทั้งห้องก็ต้องมีคนฉลาดบ้างโอกาสก็จะสูงกว่าถ้าสูงกว่าปุ๊บเพราะงั้นเซตก็ต้องได้สูงกว่าเช่นกันBut now we have this additional conflicting piece of evidence, and all of a sudden the probability went up very dramatically to 0.58.
Okay? ต่างกันเยอะมากเลยนะอันนี้คือ intelligent ถูกไหมตัวรุษาเป็นปกติแต่ถ้าคลาสห่วยเกรดห่วยปุ๊บเหลือความฉลาดโอกาสที่จะเจอความฉลาดคือตกควบเลยเป็น 0.08 แต่ถ้าเกรดห่วยแล้วแซดดีกว่าฉลาดก็จะสูงขึ้นเลย What do you think is going to happen to difficulty? เฮ้ยเมื่อกี้โจทย์เมื่อกี้มันถามอันนี้หรือเปล่าเมื่อกี้เราไม่ได้ตอบอันนั้นนะแต่เมื่อกี้เราตอบว่าถ้า technical อันนี้ไปเจ็ดถูกไหมเป็น SAT ทีผมว่าโจทย์เมื่อกี้กับข้อนี้ไม่เหมือนกันนะตรงนี้ So now it's explaining away in action, going in a different direction, right? Because if it's not the fact that the student, if the student didn't get a C because he wasn't very bright, probably the reason is that the class is very difficult, and so that probability goes up. And so we have effectively, and we're going to talk about this, an inference that flows like that. โอเคจบเรื่องของ causal reasoning การให้เหตุผลเราก็จะมี intercausal ใช่ไหมมี causal ปกติใช่ป่ะ intercausal ไหน causal reasoning ก็มี evidential reasoning ใช่ป่ะก็คือว่าถ้าเราเจออันนี้ถามว่าอันนี้เท่าไหร่ใช่ไหม The grade? evidential reasoning คืออะไร causal reasoning ก็คืออันนี้ลงมาถูกป่ะ causal reasoning เป็นเหตุเป็นผลถามว่าอันนี้ letter เท่าไหร่ถ้าอันนี้เป็นอย่างนี้ลงมาถูกป่ะ evidential reasoning คืออะไรก็คือว่ามองขึ้นเนาะมองกลับกันใช่ป่ะแล้วมี evidence อันนี้ถามว่าอันนี้น่าจะประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมมี evidence แล้วอันไหนอีก intercausal reasoning ก็คือว่าถ้ามีอันนี้เท่าไหร่คือเหมือนว่าถ้ารู้อันเนี้ยถามว่าตรงไปทางเนี้ยเท่าไหร่นี่ evidence ก็คือเห็นข้างล่างถามว่าพ่อแม่เป็นยังไงอะไรเงี้ยเหมือนว่าถ้าเราเลือก A ใช่ไหมถามพ่อแม่ก็ต้องเดาว่าน่าจะเป็นมีความเป็น A อยู่สักพ่อหรือแม่นั่นแหละต้องมี A แน่ๆอะไรเงี้ยและการที่มี B คงน้อยลงอะไรเงี้ยใช่ไหมโอ้มันอาจจะมีได้นะเป็นแบบเป็นทางอะไรใช่ไหมแต่ว่า A น่าจะมีแน่ๆมั่นใจมากเลยต้องมีใครสักคนมี A แน่ๆแล้วก็เดาว่าอันนี้คือถ้าเห็นแม่อย่างเดียวไม่เห็นแม่เลยเห็นลูกเห็น A แล้วพ่อเป็นอะไรต้องไม่ได้ต้องดูดวงพเหียนเลยแต่ว่าถ้าเรารู้พ่อปุ๊บดูลูกเนี่ยโอ้โอกาสรู้แม่ก็จะสูงขึ้นไปอีกนะintercausal ถ้าแบบรู้แค่แบบพ่อไม่รู้แม่ไงก็จบเลยนะไม่ได้คลาสมันยากอ่ะแต่อันนี้มันไม่รู้เลยอ่ะเจนเท่าไหร่ถ้าไม่รู้เกรดถูกไหม intercausal จบ intercausal ใช่ไหม intercausal ไปแล้วจะต้องรู้สึกมีได้เชื่อรู้มากถ้าเป็น causal บนก็จบสรุปก็คือมี3อย่างมี causal reasoning มี different pattern มี3อย่าง causal reasoning ก็เหตุผลแบบเป็นเหตุเป็นผล evidential reasoning ก็คือว่าเห็นว่าผลเป็นยังไงแล้วก็พยายามบอกว่าเหตุมันน่าจะประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย3ก็คือ intercausal ก็คือรู้เหตุอันนึงกับรู้ผลเนี่ยถามว่าเหตุอีกอันนึงน่าจะเป็นอะไรก็คล้ายๆกับว่ารู้ตัวที่เหตุอันนึงที่เรารู้อ่ะมันก็สามารถที่จะช่วยในการตัดสินใจเหตุอีกอันนึงได้ปังต่อมาที่ flow of probabilistic influence แล้วก็ขึ้นสู่ควิส3ข้ออีกโอ้ยเหนื่อยละอีก14 นาทีสู้ๆนะครับมีใครเหนื่อยพักก่อนไหมมันแบบเมื่อกี้ก็หลุดนิดนึงไม่ค่อยเข้าหัวแต่ว่าก็ตามจับใจความทันอยู่แต่ว่าก็มีหลุดเป็นเล็กๆอะไรนะอีก14 นาทีแล้วก็ทำควิสแล้วก็พักก่อนทำตรงนี้ให้เสร็จแล้วก็พักอันนี้ค่อนข้างเยอะเนาะเดี๋ยวไป
ต่อคืนนี้อีกหน่อยหนึ่ง Bayesian Network Independency แล้วก็ Bayesian Network Knowledge Engineering สองอันนี้น่าจะดูแล้วน่าจะเป็นแค่ตัวอย่างหรือเปล่าตัวอย่างอย่างเดียวเนาะอันนี้ก็โอ้ยมีแต่ reading เนาะวิธีการใช้ MATLAB หรือ Octave แล้วก็วิธีการพล็อตวิธีการเคลื่อนย้ายข้อมูลการจัดการข้อมูลการคำนวณต่างๆการใช้พวก matrix เนาะ vector แล้วก็ทำการบ้านหรือเปล่าที่โปรแกรมมิ่งให้มันทำการบ้านอันนี้เป็น flow ก่อนเมื่อกี้เราคุยกันไปละ flow เดี๋ยวค่อยอันนี้ค่อยมาคุยกันในคลิปหน้าไลฟ์ครั้งหน้าไลฟ์ที่มันช่วยให้เราตั้งใจเรียนมากขึ้นไหมเนี่ยมีความรู้สึกเนาะว่ามันน่าจะช่วยให้มากขึ้นหน่อยเหมือนพยายามจะอธิบายให้เข้าใจมากขึ้นอธิบายให้คนฟังซึ่งไม่มีคนฟังแต่ว่าก็พยายามจะอธิบายให้คนฟังให้เข้าใจนี่คือวีคหนึ่งเพราะเราต้องเข้าใจก่อนถูกไหมวีคหนึ่งวีคสองวีคสามวีคสี่วีคห้าโอเคนี่คือคอร์สแรกถูกปะคอร์สแรกกับ Probabilistic Graphical Model 1 Representation นะวันนี้เป็น Representation แล้วเนี่ยยังหนักหนาขนาดนี้เยอะขนาดนี้ตอนนี้ยังไม่ยากแต่ว่าก็ค่อนข้างหนักหนาสมควรปุ๊บมาจิ้มดูนะไปดูกันว่าคอร์สที่เหลือมีอะไร Representation Inference แล้วก็ Learning Inference นี่จะพูดถึงอะไรใส่เสียตังไปแล้วเปลี่ยนโลเมนต์ไปเสียตังไป 1,500 แต่ว่าเขาให้7 วันลองใช้ได้เขาบอกว่ามัน4 เดือนเลยเหรอโอ้ my god 7 hour ต่อวีคโอ้ my god โอ้จบไหมเนี่ยเสียไปแล้ว 1,500 จ้ะก็นิดหน่อยนะก็ไม่จบก็สวยไปแต่ถ้ารู้ทั้งหมดนี้ได้ก็ดีนะตอนนี้เราก็เรียนมากับหมดแล้วแหละเรียนแล้ว MCMC ยังไม่ได้เรียนนะแต่ว่าอ่านเองก็พอเก็ตอยู่ Gift Sampling พยายามอ่านเองเหมือนกันนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้เก็ตขนาดนั้นไม่เคย hand on ถ้า hand on ก็คงจะได้ Bayesian Network ว่าเคยเรียนไม่เคย hand on ถ้ามัน hand on มันก็คงจะแบบทำแล้วเข้าใจมันก็คงจะดีเนาะโอเคอย่าเพิ่งนอกเรื่องไปไกลอีกแค่14 นาที1 2 3 So we've seen reasoning patterns where intuitively, at least that's how we argue, probabilistic influence kind of starts in one node and flows through the graph to another node. And that might seem like, a bunch of hand waving, but it turns out that this is actually exactly what goes on in a Bayesian network. So what we're going to do now is going to make this argument much more rigorous by trying to understand exactly when one variable x can influence another variable y. And we're going to start with a case where there's no evidence going on and we're just asking, can variable x influence y? And let's look at a few simple cases. So first, if x and y are connected, so x, say, the parent of y, then, yep, pretty much it's pretty clear-cut that x can influence y. If y is a child of x, we already talked about evidential reasoning. We also saw, in this case, x can influence y in the sense that observing x can change my probability distribution of y. That's what I mean by influence. Influence means beliefs in y. influence คือ belief ก็คือไม่ว่า x เป็นสาเหตุ y โอเคถ้าเรารู้ x
ลี่ยนปุ๊บก็จะเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับว่า Interesting are the cases where we have indirect influence between x and y. So let's consider a case where there's an intervening variable w, and let's think about can x influence y via w. And the first case is a causal chain, for example, the one going from difficulty to letter via grade. And we've already seen that in this case, x can influence y via w for example, in the examples that we saw. This is exactly the same idea, except that we're going evidential. And as we'll see in general, probabilistic influence is symmetrical. That is, if x can influence y, y can influence x. And so that's, so here also we have probabilistic influence 1. Okay? The third is a structure that looks like this. So we have a common cause W that has two effects x and y. And again, it seems to make sense that if we observe the value of the SAT, then that changes my beliefs in the student's intelligence and subsequently my probability distribution over their grade. Okay? So the last and most interesting one is this case, which is the case of two causes that have a joint effect. This case is also called a V structure, for obvious reasons, because it's shaped like a V. And in this case, remember, I haven't given you any information. The question is, if I tell you that a student took a class and the class is difficult, does that tell me anything about the student's intelligence? And the answer is no. And so this is, in this case, the one and only exception in this particular case. So now let's define this notion of active trail in the context of no evidence. So a trail, in general, is a sequence of nodes that are connected to each other by single edges in the graph. So x1 up to, actually we should make this xk, so not to confuse with the variables. And the fact that these edges are undirected means that they can go in either direction. So I'm not stipulating that it goes up or down. So basically we saw that that influence can flow from one variable to another variable in the graph. And what this definition basically says is that this influence can continue to flow. So if it flows from one variable to the next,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  that still defines an active trail. The only thing that blocks an active trail is a V structure, because that is the one case where we have that no influence flows, as in the example that we showed before. So this is a block in the trail. Now let's look at a more interesting case. Now we have some set of observations, which we're going to define, which we're going to denote by a set of variables Z. So now we have this set of variables Z, and the question is, when can X influence Y given evidence about Z? แป๊บนึงนะ In general, if we have an hx by y in some reciprocal, is there any set of other variable that we can condition on to make x and y independent?โอ้น่าสนใจน่าจะมีนะน่าจะมี variable อื่นที่ทำให้ x กับ y นั้น independent กันเป็นไปได้ไหมคิดว่าได้ไม่ได้เหรอ no ก็ no จ้า So the first two cases are fairly straightforward. Having evidence about Z that's not related, that's not either X or Y, doesn't change the ability of a variable to influence one to which is directly connected. So here also,
if X is directly connected to Y in either the causal or the evidential direction, if you tell me something about one of them, it can change my beliefs about the other. Now let's look at these 4 cases that are the cases that are the most interesting ones. That is, when can X influence Y have that can continue basically undirect one notion of act. So now let's define this notion of active trail in the context of no evidence. So ขอช้าๆหน่อยนี่ trail in general is a sequence of nodes that are connected to each other by single edges in the graph. So x1 up to, actually we should make this xk, so as not to confuse with the set variables. And the fact that these edges are undirected means that they can go in either direction. So I'm not stipulating that it goes up or down. So basically we saw that that influence can flow from one variable to another variable in the graph. And what this definition basically says is that this influence can continue to flow. So if it flows from one variable to the next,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  that still defines an active trail. The only thing that blocks an active trail is a V structure, because that is the one case where we have that no influence flows, as in the example that we showed before. So this is a block in the trail. Now let's look at a more interesting. A block in the trail active trail ก็คือแบบไม่เป็น undirected ก็คือว่ามัน flow ได้หมดปรุ๊ดปาทะลุตัวหนึ่งก็ฟึดถามว่ามันจะถูกบล็อกได้เมื่อไหร่ก็คือ V structure คิดภาพ V structure ทำไมถึงบล็อก tail ได้อะปุ๊บไม่รู้เหมือนกันอะคิดภาพว่าสมมติถ้า V structure มันจิ้มมาทางนี้หรอมาถึง difficulty อย่างเงี้ยหรอแล้วก็จบแล้วก็ถามว่า intelligence เป็นยังไงใช่ไหมมันก็จบตรงนี้หรอมันก็แบบบล็อกก็คือมันไปต่อไม่ได้ flow ต่อไม่ได้เงี้ยหรอรู้ intelligence ปุ๊บไปไม่ได้ใช่ไหมไม่รู้นี่เดาล้วนๆโอเคกลับมาเรื่องเดิมThere's really 2 cases. Either W is in my evidence set Z. Oh, sorry. Either it's in my evidence set Z or it's not. So let's start with a case where W is not in my evidence case, in my evidence set Z. Well, in this case, I didn't get to observe W, so I'm asking whether X can influence Y via W, and there's really no difference between this case and the previous one. That is, for example, difficulty can still influence letter via grade if grade is not observed. So here, and here we have exactly the same behavior as before. That is, the intermediate variable through which the influence flowed was not observed, and therefore there's no reason why observing X can't change things. Before we go down to the final case, let's contrast this for these 3 cases with a case where W is observed, W is evidence. So now let's consider, for example, this trail over here where difficulty influences the letter via grade. So this is not an edge in the Bayesian network, this is just demonstrating the flow of influence. Let me draw that one. So now the question is, we know that observing difficulty can change my distribution of the value of the letter. But what if I tell you the grade? That is, I know the student got an A in the class. Now I'm telling you that the class is really hard. Does that change the probability distribution of the letter? No, because we already know that the student got an A. The letter only depends on the grade. And so in this case, influence can't flow through grade if grade is observed. So in this case, we have
this situation. What about the evidential case? Well, we've already talked about the fact that probabilistic influence is symmetrical. So if difficulty can't influence letter where grade is observed, letter can't influence difficulty when grade is observed. And so once again, we have no influence here. Finally, well, not finally, but the third case is the one where we have a common cause that has two effects. So in this case, for example, the SAT changing my beliefs in grade via intelligence. And again, we know, we've already seen examples, in fact, that the SAT can change the probability distribution in grade.ถ้าเรา observe intelligent grade และ SAT conditionally independent ใช่ดิ สมมติถ้าเราไม่ observe intelligent เนี่ยเราก็จะบอกว่าสมมติถ้า SAT เปลี่ยนเกรดก็จะเปลี่ยนแต่ถ้าเรา observe intelligent แล้วปุ๊บ SAT เปลี่ยนเกรดไม่เปลี่ยนเหมือนกันกับเมื่อกี้ที่บอกสมมติถ้าเรา observe ว่าเกรดเท่านี้ถามว่า letter เป็นยังไงก็จบเรารู้ละแต่ว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเกรดเป็นยังไงถามว่าถ้าdifficulty เปลี่ยน letter ก็จะเปลี่ยนถูกป่ะแต่ถ้าเรารู้ว่าเกรดเป็นยังไง difficulty เปลี่ยนเกรด letter ไม่เปลี่ยนละเพราะเรารู้แล้วอ่ะก็จบไงนี่คูณอันนี้จบใช่ไหมอันนี้รู้ว่านี่เป็นอะไรปุ๊บคูณปุ๊บจบใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราไม่รู้อ่ะมันก็ไม่จบไงถ้าเราไม่รู้อ่ะมันก็อันนี้ส่งผลกันได้ใช่ไหมเหมือนอันนี้กันถ้า intelligent มันรู้ปุ๊บ SAT ก็ไม่มีผลต่อเกรดต่อไปเพราะเกรดมันขึ้นกับ intelligent กับ difficulty ถูกป่ะแต่ถ้าเราไม่รู้ intelligent ถ้าเรา SAT มันได้สูงปุ๊บเกรดก็น่าจะสูงใช่ไหมเข้าใจ But if I tell you that the student is intelligent, then it doesn't, there's no way for the SAT to change my probability distribution in grade. Now, I'm giving you this as sort of a high-level intuitive argument, but it's possible, and we'll actually go through an argument to demonstrate that this is really what's going on here, and that these probabilistic influences or lack thereof really do hold in a graph such as this. Okay, so let's talk about the last and most interesting case, which is the case where we have a V structure. So this is this case over here, x. ลองเดาดิสมมุติถ้า x y ก็คือ difficulty intelligence ใช่ไหมส่งผลต่อเกรด w ฮะถ้าเรารู้ w ถ้าไม่รู้ w ถามว่า x มีผลต่อ w ไหมมีถูกปะ y มีผลต่อ w ไหมมีดิถูกปะแน่นอนอันนี้มีผลแน่นอนแต่ว่าถ้าเรารู้ปุ๊บปึ้งนี่มีผลปะSo, for example, can difficulty influence intelligence by a grade? And if grade is observed, this is exactly the case that we've seen before. This is the case. Grade observed. เฮ้ยแป๊บนึงถ้าบอก difficulty grade intelligence นะอ๋อแป๊บนึงนะงงเลยอ๋อ x influence y แป๊บนึงนะ x influence y x influence y ถ้าเกรดไม่รู้ x influence y ไหมถ้านี่เปลี่ยนนี่เปลี่ยนนี่ก็ต้องเปลี่ยนใช่แต่ถ้าเนี่ยรู้ปึ้งอันนี้เปลี่ยนนี่จะเปลี่ยนปะเชี่ยงงคิดว่าเปลี่ยนนะ of intercausal reasoning or that we demonstrated ห่วยแต่ว่าถ้าข้อสอบมันยากเขียนห่วยไปแล้วข้อสอบมันยาก
earlier. So in this case, if W is in Z, actually we're in the case where influence can flow. So this case is working in exactly the opposite to the previous three cases. Now we have one tricky thing left, which is what happens if W is not in Z. Now the naive conclusion might be to say, well, you know, if W is not observed, then it's exactly the same as before, and influence can't flow, so I'm tempted to put an X right over here. But this is not quite right, because what happens if I don't observe grade? But I actually observe letter. I don't observe the grade directly, but I observe something that gives me a strong indication of what value the grade took. In this case, this too activates the V structure. That is, it gives me evidence that needs to be explained. I can explain it via difficulty or via intelligence, and so at that point, it establishes the connection, the correlation between them, so that observing one does influence the other. And so this one is not actually quite right. What you'd actually like to say is that if W, so this is X if W and all of its descendants. Are not observed. Interesting. Or conversely, that this influence can flow either if W or one of its descendants.ก็คือถ้าเกรดเรารู้ปุ๊บ difficulty จะส่งผลต่อ intelligence เลย หรือตัวรูปมันก็ได้รูปของเกรด letter ถ้าเรารู้ letter ปุ๊บ difficulty ก็ส่งผลต่อ intelligence เหมือนกัน difficulty เปลี่ยน intelligence เปลี่ยนโอเคแตกต่างจากตัวอื่นๆที่สมมติถ้าเรารู้เกรดปุ๊บถ้าเรารู้เกรดปุ๊บตัว difficulty จะไม่ส่งผลต่อ letter อีกต่อไปไม่ว่า letter difficulty เป็นอะไรไม่ส่งผลต่อ letter อีกต่อไปถูกบล็อกไว้ตรงนี้ tells us a taxonomy of when influence can flow through an intervening variable. And now we can take that and we can put it together. แล้วก็ที่บอกว่าเมื่อกี้ active trail ก็คือถ้ามัน trail มันดึงมันจบตรงนี้ปุ๊บมันก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ไม่สามารถที่จะ infer ลงมานี่แล้วก็ไม่สามารถขึ้นไปนี่ได้สมมติถ้าอันนี้ไม่มีนะมันก็จะปุ๊บสุดที่ตรงนี้มันจะไปต่อที่ intelligence ไม่ได้เพราะว่าถ้า difficulty เปลี่ยน intelligence ไม่เปลี่ยน difficulty เปลี่ยนเกรดเปลี่ยนโอเคแต่ intelligence ไม่รู้อยู่ดีเพราะไม่มี observe อะไรเลย To define an overall model of a more general flow of influence. So for example, when can influence flow from S through I through G into D? Well, let's look at a couple cases. What if I is observed? Well, if I is observed, then it blocks the trail. And if it blocks the trail, there's no more opportunity for it to flow. So that's a no. What about if I is not observed, but nothing else is observed? I not observed, and nor is anything else. Well, what happens then? Well, SIGD ปืดอันนี้ส่งผลต่อนี้แต่ว่าถ้า I รู้ปุ๊บ S จะไม่ส่งผลต่อ I แล้วโอเค well, you can climb up through I, but you kind of fall down the river when you hit grade. And you can't climb back up, because there's nothing stopping you.
And so that too doesn't allow influence to flow. On the other hand, if I is ถ้า I ไม่ถูก observe ถ้า I ไม่ถูก observe โอเค S มันก็จะขึ้นเขาปกติได้ลงเขาได้ ขึ้นอีกไม่ได้ not observed, and G is observed, ถ้า I ไม่ observe แต่ G observe ก็คือ S ผลต่อ I influence I ไหมส่งผล I ส่งผลต่อ G ไหมไม่ถูกไหมไม่นะเพราะว่า G มันรู้แล้วอะแต่ G ส่งผลต่อ I อยู่แล้วก็ส่งผลต่อ D ด้วย well, now you can climb up here, continue through here, grade is observed so the water can kind of go back up the hill. อ้าวทำไมมันถึงลงได้อะมันต้องไปสองข้างไหมคะเกรดก็ไม่ส่งผลต่อ intelligence แล้วไหมคะไม่เกรดส่งผลต่อ intelligence อยู่แต่ intelligence ไม่ส่งผลต่อเกรดอ๋อโอเคเข้าใจinto difficulty. So you can think of it as a sort of a flow of water, except that different nodes behave differently in terms of the valve structure. So here, if you observe a variable, it closes valves that go like this. But if you have a V structure, closing this valve actually lets the water climb back upstream. That's kind of an analogy. So how do we turn this into a formal definition? We have that a trail, x1 up to xn, and this should have been k here as well, is active given z if, and we have two cases. First, every V structure needs to be activated. And the only way we can activate a V structure is if xi or one of its descendants is observed. So this is activate V structure. Now, all the other valves have to be open. So no other xi's that are not in V structures, so xi not in, whereby V, not in V structures, I mean not. ตัว convective tail ไหมดิ In general, is a sequence of nodes that are connected to each other by single edges in the graph. So x1 up to, actually we should make this xk, not to confuse with a set of variables. And edges are undirected means that they can go in either direction. So I'm not stipulating that it goes up or down. ออกไปทางไหนก็ได้ So basically we saw that in the structures, so xi not in, whereby V, not in V structures, I mean not at the sort of the nexus, the bottom of the V in the V structure. No other xi can be observed. ตัวไหนเป็น active tail ถ้าเรา observe G ก็อันนี้นี่ปะG I S J S มีอะไรบ้าง I S J Hเซตได้ไหมถ้าเรารู้เกรดมีผลต่อ intelligence ป่ะมีดิได้ C D G I S J เป็นนี้ไม่ได้นะนี่มันเป็น B structure เนาะ I G
STL ไม่ได้นะเพราะว่าเกรดมันรู้ถูกปะเกรดมันรู้แล้วมันก็ไม่ขึ้นกับ I ถูกปะ STL ไม่ได้ CDGIS CDG อันนี้ได้อยู่แล้วเนาะ I อันนี้ได้เพราะว่าเกรดเรารู้นะ Structure S ได้นะอันนี้ได้เหมือนกันนะ Correct โอเคถูกหมดนะฮะAnd that's the definition of an active trail. And basically what we have is that influence can flow in the network through active trails. โอเคควิซแล้วนะครับจะจบแล้วครับ Given the same model as above, which of these is an appropriate decomposition of the joint distribution โอ้ไม่มีอะไรอันนี้เริ่มจากอะไร PA กับ PB ก่อนแล้วกันเนาะ PA PB โอเคมีหมดเลย PC PD ไม่มีอยู่นะตัดทิ้งไปเลยนะแล้วก็ต้องอะไร C ก็ขึ้นกับ A กับ B เนาะ C ขึ้นกับ A กับ B อันนี้เนาะ D ก็ขึ้นกับ B นะแล้วก็ E ขึ้นกับ A กับ C โอเค Independent parameter how many independent parameter are required to uniquely define the CPD of E เขาบอกว่าต้องมี independent parameter ที่ต้องใช้ uniquely define CPD of E The conditional probability distribution associated with the variable E in the same graphical model if A B D binary A B D binary C E mean T value each parameter อะไรบ้างก็ต้องมี A 2 ตัวเนาะกับ C 3 ตัวก็เป็น6 ตัวป่ะใช่ผมเขียนยาวมากเลย A multinomial distribution over M possibility but M parameter as M parameter multinomial distribution over M of possibility ก็มี x1 ถึง xm ถูกปะถ้าเป็น binomial ก็มี x1 x2 ถูกปะ but M ลบก็มีทั้งหมด M ตัวถ้าเป็น binomial ก็มี2 ตัวถูกปะ but M ลบ1 independent parameter wait independent parameter คล้ายๆแบบดีกับ bidom นี้ปะอันนี้ถ้าเป็น2นี่ก็เป็น1สิไว้ที่เหลือก็เป็น1ลบตัวนี้ถูกปะเป็น probability มันก็ต้องครึ่งใช่ เป็น1อันนี้ก็เป็น2ก็เป็นทั้งหมด2ถูกปะดูกันนะ so that if you the final is fixed in CPD P x given y if x has m value and y k value we have k distinct multinomial distribution one for each value of y okay and we have m log 1 the independent parameter in each of them for a total of k m log 1ก็คือมัน depend on y โดยที่ y เนี่ยสมมุติถ้ามี y กี่ตัวมี m มี y มีทั้งหมด m ตัว y มี k ตัวก็ x ก็จะมีได้หมด m ลบ 1แบบถูกไหมที่เป็น independent กันตัวสุดท้ายก็คือเป็นตัวสุดท้ายก็ต้องเป็น1ลบกับที่เหลือถูกป่ะพอเข้าใจเพราะจะมี6ตัว x มีทั้งหมด3ก็คือ2เป็น12โอเคน่าจะถูกอันนี้ค่อนข้างน่าจะมั่นใจละ12มีอะไรบ้างก็คือมี x มี e probability ของ dependent conditional probability ก็จะมีอะไรบ้างนะ p ของ e ที่เป็น1 2 3แบบใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรา แบบที่3ก็ขึ้นกับแบบที่1แบบที่2ถูกไหมแบบที่1แบบที่2เรารู้ปุ๊บแบบที่3เราก็รู้เลยเพราะฉะนั้นก็มีแค่2แบบเสร็จแล้วก็ given ทั้งหมด6แบบก็เป็น12แบบ Intercausal reasoning consider the following model for traffic jam in a small town which we assume can be caused by a car accident or by visit from the resident visit town car accident ก็เกิด traffic jam ก็จะได้ไม่ดีมากก็เกิดรถติดนะหรือว่ารถชนกันก็รถติดเหมือนกันถามอะไร
calculate ถ้าเป็น accident given traffic กับ accident given traffic precedent โอเคถ้าเป็น accident given traffic คืออะไรก็ดูตรงไหนดูนี้อันนี้ accident given traffic โอเคเราจะมาคิดเลขกันต้องลองใช้นะครับวันโน้นเรามีคอร์สชื่ออะไรตั้งชื่อว่าเทอม2 probabilistic ตั้งตรงนี้สิ rename section เทอม2 probabilistic graphical model อันนี้อันแรกก็คือ Bayesian network fundamental โอเคเดี๋ยวลองคิดเลขกันง่วงมากๆเลยไว้ซิงค์หรือยังซิงค์ก่อนนะซิงค์ที่ซิงค์เราใช้แบบaccident ใช่ไหมกับ car accident แล้วก็ traffic jam นี่คือ V structure เนาะเราต้องการจะทำ activate V structure ถูกปะ activate V structure แล้วก็คำนวณอันนี้เราคำนวณ P accident given traffic เท่ากับ1มูลค่า traffic เท่ากับ1แล้วaccident เท่าไหร่วิธีการคิดก็คืออันนี้เป็นเท่ากับเรารู้จักถ้า traffic given เท่ากับ1 given accident เท่ากับ1คูณกับ
accident เท่ากับ1ถูกปะเสร็จแล้วก็จะเท่ากับ p ของ traffic เท่ากับ1 given accident เท่ากับ1และ precedent เท่ากับ0บวกกับ p traffic เท่ากับ1 given accident given accident เท่ากับ1และ precedent เท่ากับ1 marginal allocation โอเคแล้วก็อันนี้ก็คูณกับ p accident เท่ากับ1เหมือนเดิมก็จะได้เท่ากับ0.1 ไม่ใช่ 0.5 บวกทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะนี่ต้องคูณด้วยแป๊บนึงนะมันต้องคูณด้วย precedent เท่ากับ0ถูกปะ precedent เท่ากับ0โอเคไปนี้ต้องคูณด้วย precedent เท่ากับ1ถูกปะโอเคนี่ 0.5 ก็เป็น 0.5 คูณกับอะไร precedent เท่ากับ0เท่ากับอะไร 0.99 ป่ะบวกกับเท่าไหร่ precedent เท่ากับ1ใช่ 0.9 คูณกับ 0.01 ป่ะบวกแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็คูณกับ 0.1 ใช่ไฟของเราโอเคแล้วก็อันนี้ได้เท่าไหร่คูณกับ 0.1 ก็ได้ 0.501 ป่ะคูณกับ 0.1
ก็ได้ n ถ้าฟิกแจมมันควรจะเพิ่มโอกาสไหมควรจะเพิ่มโอกาสของถ้าฟิกแจมควรจะเพิ่มโอกาสของ accident ถูกปะทำให้ accident เพิ่มขึ้นน่าจะไม่เกี่ยวกับ president ป่ะลองมันต้องเพิ่มขึ้นดิเนาะมันต้องเพิ่มขึ้น property ของ accident ต้องเพิ่มขึ้นวันตรงนี้ข้างหน้าต้องมากกว่า1ถูกไหมตอนนี้มัน 0.1 อยู่ถ้ามากกว่า1มันถึงจะเพิ่มถูกปะ0.5 0.9 คูณ 0.1 เท่ากับ 1.4 คูณ 0.1 เท่ากับ 0.14 ก็เพิ่มนิดหนึ่งอย่างนี้ปะไม่แน่ใจเดี๋ยวข้อ 2 ถ้า accident เท่ากับ 1 given traffic เท่ากับ 1 president เท่ากับ 1 ก็ได้กับ traffic เท่ากับ 1 และ president เท่ากับ 1 คูณกับ accident เท่ากับ 1 นะ อันนี้หายังไงอันนี้รู้แล้วใช่ไหม 0.1 แล้วก็หาอันนี้ traffic เป็น 1 president เป็น 1 โอกาสเท่าไหร่ ก็คืออันนี้เท่ากับเท่าไหร่อันนี้แหละคือที่คูณเนาะแล้วเรามาจะเอาอะไรกันก่อนไหม traffic กับ accident รวมกัน p ของ traffic เท่ากับ 1 given president เท่ากับ 1 เท่ากับ2 อันรวมกันก็คือ 0.9 accident เราไม่สนใจเสร็จแล้วก็ได้เป็น 1.5 ได้เสร็จแล้วเราก็ต้องการจะหาอันนี้ก็คือ p traffic อันนี้คูณกับ p president ได้เท่ากับคืออันนี้คูณกับ0.01 ก็ได้ 1.5 คูณกับ 0.01 0.015 หรือว่าไม่รู้ถูกไหมนะลองดูก่อนถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่ถูกนะ 0.14 กับ
ผิดข้อสุดท้ายอะเอาลองมาคิดใหม่ลองคิดใหม่หมดเลยลองคิดใหม่เรื่องคณิตศาสตร์มันก็ค่อนข้างจะไม่ฉลาดเท่าไหร่a เท่ากับ1 p เท่ากับเรารู้อะไรบ้างนะ a เท่ากับ1เท่าไหร่นะ 0.1 0.99 นะ pt เท่ากับ1 a 1 p 0 นี่ 0.5 โอเคเราหาทุกวิธี
ต่อไปก็101นะนี่1นี่1 0 1 0นะโอเคแล้วก็1 1 1ต่อ1คิดเลขสิ
0.0504 หารด้วย 0.144 0. จุดเท่าไหร่35นะข้อต่อไปก็เป็น probability ของ traffic นะ probability ของ traffic accident หารกับ probability ของ traffic accident บวก traffic accident โอเค111คืออะไร111ก็เป็นอันนี้ก่อนเลยนะ111ก็เป็น 0.1 คูณ 0.01 คูณกับ 0.9 อันนี้ได้เป็น9 1 2โอเคมีเท่ากันนะ9ส่วนตัวนี้คืออะไร0.1 0.9 นะเป็น0นะคูณ 0.01 โอเคแล้วก็คูณกับถ้าเป็น t เท่ากับ1 given p เท่ากับ1 a เท่ากับ4ก็ 0.6 นี่นะรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่นะ9.763ป่ะ1/7ป่ะ1/7ไม่1/7ได้0.เท่าไหร่14นะ0.14 0.35 0.14 ทำไมนะอีก1 ชั่วโมงอ่ะไม่เป็นไรเราลองทำดูนะ 0.35 0.14 เดี๋ยวเราไปรีเทคกันใหม่โอเคจบแค่นี้แหละต่อไปมีเรียนอะไร conditional independence มี conditional dependence independent in Bayesian network naive Bayes โอเคแล้วก็ application octave โอเคไหวมันต้องไหวสิปิด